Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog thiab tsoom phooj ywg los yog kuv tsoom fan sawv daws uas nej caum kuv dab neeg Hmoob txhua hnub txhua hmo. Nyob li zaj no ces tej zaum yuav yog Vam Kais ntu kawg lawm, tiam sis yog ntu ib ntawm Tuam Leej Kuab uas yog yawg Vam Kais tus tub khaws los yog tus tub sau los. Nyob li zaj Vam Kais ntu kawg thiab Tuam Leej Kuab ntu ib no, kuv dab neeg Hmoob kuj yuav muab tham kom txawv thiab txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog, kom tsim nyog qhov nej tsoom mloog sawv daws caum kuv dab neeg Hmoob ua ntu zus los, thiab nej tos tos mloog Vam Kais txhua hnub txhua hmo. Yog li ntawd ntu no kuv xav qhia rau nej hais tias yog ntu Vam Kais ntu kawg lawm. Es txuas ntxiv zaj no tod ces kuv yuav los mus tham txog Tuam Leej Kuab. Es yog li ntawd nej tsoom mloog sawv daws ho ua lub siab ntuj ntev los nrog kuv es peb sawv daws soj qab mloog Tuam Leej Kuab seb kuv yuav muab tham lom zem thiab zoo mloog, txawv thiab txaus ntshai npaum li cas thiab tsoom mloog sawv daws. Muaj ib hnub tshav ntuj kub heev ces txawm muaj ob tug niam txiv Hmoob. Tus niam tab tom muaj ib plab me nyuam thaj tsam li peb hlis plaub hlis ntawd. Ho tus txiv ces kuj tseem yog ib tug hluas hluas muaj hnub nyoog 21 22 xyoos ntawd xwb. Ces nkawd ob tug niam txiv no nkawd txawm mus kav kiab puag tom nroog los. Ces nkawd los txog ntawm ib ntu kev, ntu kev ntawd mas zaj qab ke ntawd ces yog Hmoob ib co qub teb. Tab tom tias Hmoob muab qoob muab loo sau rau nruab liaj nruab txhab tag lawm. Ces lub sij hawm ntawd tej teb nplej ntawd ces quav nplej yeej ntag yees txij nkaus hauv caug txij nkaus chaw ncaus. Ces Hmoob muaj ib lub nyuag tsev teb khaub hlab hnyo kuj tsis thaiv, tsuas yog vov kom txhob ntub nag nyob ntawm qab ke. Ces nkawd ob tug niam txiv Hmoob no nkawd txawm los mus so rau lub tsev teb hauv tshav kub heev li tus niam nqhis dej heev. Ces nkawd los mus so rau hauv li ib nyuag pliag zoj ces tus txiv txawm hais rau tus niam tias, Ab koj niam, tshav ntuj kub heev es ntshe wb yuav tau so ib nyuag pliag zoj seb tshav puas ntaug zog tso, wb mam li mus tsev, rau qhov tias kuv ev ib nra khoom thiab koj ib niag plab me nyuam li ko thiab ces ntshe kuv ev tsis tau koj lawm. Es wb tau so kom tshav ntaug zog tso wb mam li mus, chim no li cas los yeej tseem ntxov thiab, nyaj wb mus txog pem zos tsuas kawg tav caij Hmoob los teb los zom zaws xwb. Ces nkawd ob tug niam txiv Hmoob no nkawd txawm so rau ntawm Hmoob lub tsev teb uas nyob ntawm qab ke ntawd. Ces ua cas nkawd txawm hnov niam no taug kev hawb hawv huav ho zoo nkaus li ua pa tsis tshua nto ho khiav pij poog pij poog pij poog nqis pem Hmoob daim luag teb nplej ntawd los. Ces nkawd niam txiv tsa muag ntsia no ua cas muaj peb tug Hmoob kwv rawv ib tug. Ces plaub tug Hmoob ntawd mas mus yos hav zoov los ces muaj ib tug lawv ua phom sib huam yuaj ces ua phom raug tus ntawd sab rawv tiam sis tsis tau tuag na. Ces peb tug ntawd txawm muab tus ua phom raug nws ntawd kwv los ces txog siav hawv huav ho txawm los tshwm pem luag teb ces txawm qw zom zaws tias, Tshwm luag teb lawm ces ze ze yuav txog zos lawm ces ua li no, peb so me ntsis qhov no haus dej tso seb muab yawg xyuas seb yawg ntshav puas tu me ntsis no ces ob niam txiv Hmoob ntawd mloog mloog npab, cov Hmoob no yog mus dab tsi los ne? Ua cas ho tham tias kom muab yawg ntawd txo coj los xyuas seb yawg cov ntshav puas tu me ntsis no yog ua li cas koj niam koj nyob ntawm no es tso kuv nce toj qhov no pem luag teb pem kuv mus nrog lawv xauj seb yog cov Hmoob pem lawv mus yos hav zoov los ua dab tsi, es tej zaum lawv ua dab tsi sib raug ua phom sib raug ntag. Ces tus thaub Hmoob ntawd thiaj li maj mam nkag kuj kaws nce toj ntawd rau pem luag teb ces mus txog rau pem, ces txawm nug peb tug pem hais tias, Ub, cov kwv tij, yog nej mus dab tsi los ua cas nej ho muab tus no ev li no nrom siav nrag ntshav liab vog li no? Ces peb tug Hmoob ntawd thiaj li rau teb rau tus txiv tsev ntawd hais tias, Ob, tus kwv los yog tias tus npawg, twb yog peb tuaj mus yos tua nas tua noog pem hav zoov pem tiam sis mas peb tsis xyuam xim. Ces nkawd ob tug me kwv tij no nkawd txawm ua phom poob ces phom rov qab tuaj huam yuaj raug tus kwv no niam no plab sab heev tiam sis mas tej zaum yuav tsis raug mus rau hauv lub nrog cev ces tus kwv no kuj tseem nim no ntiaj taus thiab ces peb thiaj li muab nws pus los txog qhov no, peb tseem muab nws pus rau nram zos. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li hais rau peb tug Hmoob uas kwv rawv tus mob ntawd hais tias, Cov kwv tij, yog tias nej tsis xav li cas no nej puas kam nej tus mob ko rau kuv pab nej xyuas thiab kuv saib seb cov qhov txhab zoo li cas? Ces muaj ob tug thiaj tias, Ob, tus npawg, peb maj heev, peb twb yuav mus tam sim no lawm, tsam ib ntsis mus tsis ncav, peb tus neeg no mob heev thiab ntshav los loj lawm, es koj txhob xav li cas na, es koj zam kev tso peb yuav mus. Ces txawm muaj ib tug laus zog txawm hais rau ob tug hluas ntawd tias, Ob tug kwv, neb txhob maj, tso tus npawg no nrog peb saib seb tsam ib ntsis nws ho paub tshuaj li cas es pab muab tshuaj tus npawg lauj. Yog tias koj yuav saib peb tus neeg mob lub qhov txhab no los koj saib, tiam sis mas koj puas paub tshuaj li cas? Es yog koj paub no los thov koj pab muab tshuaj rau kom cheem ntshav txhob los loj loj peb thiaj li mus txog nram zos. Ces thiaj li muab tus raug mob uas ntsaj hwj hwm ntawd, tus ntawd mas qhov muag daj tas yeej tsis pom kev li na, ntshav los loj heev li, pw rawv saum lub u ces lawv muab pav ces kwv rau tus ntoo ces lawv muab kwv los xwb. Ces thiaj li muab tus uas phom raug ntawd lub tsho yaws kiag no ua ciav ntshav liab vog, ntshav ces txhawv yaws txhawv yaws hauv los xwb ntag. Ces ua cas tus txiv tsev ntawd ntsia ua cas cov qhov txhab ntawd raug muaj li plaub tsib lub suab xwb na. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li hais rau peb tug kwv tij uas ev rawv tus kwv tus uas raug mob ntawd tias, Cov kwv tij kwv npawg, nej tus mob no mas raws li kuv ntsia qhov yeeb yam mob thiab cov ntshav no los loj heev lawm. Es nej yuav mus kom txog zos no mas ntshe nej yuav mus tsis txog lawm, nej tus mob no tos tsis tau pob. Yog tias nej tsis xav li cas no ces cia kuv ua me ntsis khawv koob cheem seb ntshav puas tu. Ces peb tug kwv tij ntawd thiaj li hais rau tus txiv tsev los yog tus tub hluas ntawd tias, Ob npawg los yog tus kwv, yog tias koj txawj khawv koob no koj kuj ua me ntsis khawv koob rau seb puas yuav ntshav tu li cas, rau qhov tias peb tus mob no ntshav los loj heev li lawm. Ces tus tub hluas los yog tus txiv tsev ntawd nws thiaj li niam no saib zoj qhov twg tsis muaj dab tsi. Nyob rau ntawm lawv ntug teb ntawd muaj ib co nyuag lag zeb dej txia ntsuj ntsuav. Ces nws thiaj li mus ntshi kiag tau daim nplooj tsawb, mus cug kiag tau ib nyuag qab tes nplooj tsawb ces thiaj li muab nqa kiag los. Ces tus tub hluas ntawd thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag tag nrho tau, txheev kiag peb zaj khawv koob tshuab kiag peb pas rau tau dej nplooj tsawb hauv tag nrho ces thiaj li muab tus mob rau tus neeg uas raug mob ntawd haus kiag tag nrho, cov dej poob plab kiag tag nrho xwb ces tus neeg mob ntawd qhov uas nws ntsaj luj laws ntawd ntaug zog ntag. Zoo nkaus nws ua tau pa zog ho hais tau lus lawm ntag, cas zoo nkaus kuv tsis tshua hnov mob heev lawm, hnov loog loog lawm xwb no na. Tus uas phom raug ntawd hais kiag li ntawd lawm ntag. Ces tus tub hluas ntawd thiaj li niam no ua kiag ib zaj khawv koob, thau kiag tau nws lub npib ntawm txoj duav siv los ces ua kiag ib zaj khawv koob ces muab tshuab kiag rau lub npib ntawd nti kiag qaub ncaug rau ces muab lub npib ntawd coj los mus so kiag rau tus uas phom raug ntawd cov qhov txhab tag nrho ces tshuab kiag peb zaj khawv koob coj mus so peb lwm xwb ces tib pliag xwb ces koj ntsia ces cov qhov uas txhab uas cov suab raug ntawd ces koj pom dub nciab dub nciab dub nciab tawm plaws tawm plaws hauv los ntag na. Ces tawm plaws hauv los ces cov qhov txhab ntawd ces txhawv yom yaws txhawv yom yaws hauv los ces tib co qhov suab tib co suab nyob hauv xwb ntag. Ces cov suab cia li txhawv hauv los ces cia li tawm rov qab hauv los ces tawm plaws saum tawv plab no ces cia li poob nrov tij tauj rau hauv av ces peb tug kwv tij ntawd ntsia ntsia, Ob npawg, los yog tus kwv, koj muaj txuj kawg sav, koj nyob qhov twg tuaj thiab koj hu li cas? Ces tus tub hluas ntawd thiaj li tau qhia rau peb tug kwv tij no tias, Kuv yog Xeem Vaj, kuv nyob puag nraum zos Hmoob nraud deb heev os, qhov no rau nraum zos Hmoob mas ib tav su kev. Kuv lub npe hu ua Tuam Leej Kuab no. Yog li no thaum Tuam Leej Kuab nws tau qhia nws lub npe rau peb tug kwv tij ntawd tag ces lawv tus mob ntawd cov qhov txhab los cov suab yeej tawm tag ho nws los yeej tsis hnov mob heev lawm, tsuas yog hnov loog loog lawm xwb no na. Ces peb tug kwv tij ntawd thiaj li txhos caug ntua ces, Ob npawg los yog tus kwv lauj, ua koj tsaug lauj. Koj yog ib tug neeg muaj txuj tiag, yog tsis tau koj cawm peb mas xyov peb yuav ua cas mus txog tsev, mas ntshe peb tus mob yuav thev tsis taus li. Mas zoo qhov muaj koj na, ua koj tsaug lauj npawg lauj no ces Tuam Leej Kuab thiaj li muab lawv tsa tias, Peb tug tij laug, nej txhob ua tsaug. Peb yog Hmoob neej Hmoob tsav, txawm peb tsis sib paub thiab tsis yog ib lub xeem los peb sawv daws yog Hmoob ces peb yuav tau sib pab tej thaum zoo li no. Es nyob tsam ntshai rwg tsam zoo li no xwb ces kuv los thiaj li kawm tej txuj ci khawv koob no thiab kuv kuj tsis txawj npaum li cas. Tiam sis yog tej no xwb no ces kuv yeej keev ua dhau los lawm es nyaj yuav tsis ntshai. Nej tus mob no ces ntshav los tu lawm, tsam no nws los ntoog tau mob lawm tsis hnov mob heev, ho cov suab los kuv twb muab ua khawv koob rho tag li no li nej pom no lawm ces tsis ntshai lawm na. Es nej mus qhov no txog nram zos ces nej mam li coj nws mus qhwv tshuaj kho seb nws puas yuav zoo li cas xwb. Es kuv thiab kuv poj niam wb los maj ke thiab qhov no deb thiab ces tsuas yog ntsib thiab pab nej li no xwb tso, tej zaum wb yuav dhau kev mus lawm. Ces peb tug kwv tij thiab tus mob ntawd uas raug mob ntawd lawv thiaj li ua Tuam Leej Kuab tsaug ces lawv thiaj li cim kiag Tuam Leej Kuab lub npe cia. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li tig loo ntawd rov qab los rau nram tsev teb nram no ces thiaj li los tuav tus poj niam tes. Ces thiaj li hais rau nws tus poj niam tias, Koj niam, mus wb mus lig lawm, tsam ib ntsis wb mus tsis txog zos ces tsaus ntuj. Ces Tuam Leej Kuab tus poj niam thiaj li nug tias, Koj txiv, es yog ua li cas cov Hmoob pem luag teb pem yuav quaj thiab ntsaj luj laws li ntawd yog ua li cas? Tuam Leej Kuab thiaj li piav ib puas tsav yam rau tias cov Hmoob no lawv mus tsham zoov es lawv ua phom sib raug xwb, tiam sis tej ua li cas los yuav tsis ntshai. Kuv twb ua khawv koob rho tau cov mos txwv thiab twb ua khawv koob cheem ntshav rau ntshav tu lawm, tej ua li cas los yuav tsis txaus ntshai lawm. Ces Tuam Leej Kuab nkawd niam txiv thiaj li maj mam los ces nkawd thiaj li los tsev lawm na. Ces nkawd los txog tsev ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd mas Tuam Leej Kuab tus poj niam ib plab me nyuam loj loj lawm. Plab me nyuam 9 hlis twb yuav yug tiag lauj, ces ua cas lub sij hawm uas yuav yug me nyuam ntawd, ces Tuam Leej Kuab tus poj niam mob plab heev ces yug tawm plaws tau ib tug me nyuam. Ua cas tus me nyuam ntawd mas txawv heev li, tus me nyuam ntawd tsis tshua thooj li me nyuam neeg. Zoo nkaus li tus me nyuam ntawd mas muaj ib tso thooj li tus plis tsawv na, txaij zees li ntawd. Taub hau tes taw neeg ntag tiam sis mas tuaj plaub rhib li tej me nyuam tsiaj no na. Ces yug kiag tau los ib tsam xwb ces tus me me xwb tsis loj heev na, luaj li 2 nti 3 nti luaj li tus nas tsuag xwb ntag. Ces ua cas yug los tau ib tsam xwb ces tus me nyuam ntawd cia li tuag lawm. Ces Tuam Leej Kuab nkawd niam txiv los kuj tu siab kawg nkaus rau qhov teeb meem no ces kuj tsis pom qab ua li cas. Ces lub sij hawm ntawd mas yawg Vam Kaim yeej tseem nyob yeej tsis tau tuag na. Ces Tuam Leej Kuab los kuj yog ib tug hluas xwb tsis paub dab tsi thiab ces nkawd txawm yuav muab tus me nyuam ntawd coj mus faus pov tseg ces yawg Vam Kaim thiaj li cheem. Yawg Vam Kaim thiaj li hais li no rau Tuam Leej Kuab nkawd niam txiv tias, Me tub, nyab neb tseem hluas neb tsis paub dab tsi na. Kuv laus laus kuv ua nej txiv kuv yuav tuag kuv tej txuj tej tswv yim kuv tso tag rau koj lawm. Tiam sis koj tseem hluas koj siab ceev heev koj tsis tau paub dab tsi. Neb tus me nyuam no nws yeej tsis yog yug los nrog neb nyob na es los ua rau neb noj, tiam sis nws yug los yuav los pov hwm neb, yuav los tiv thaiv neb na. Es nws thiaj li yug los rau neb pom nws muaj sia ib tsam li no xwb ces nws thiaj li tau tuag lawm. Ces thaum no yawg Vam Kaim thiaj li txais nkaus tau tus me nyuam uas yug los ib tsam es tuag ntawd ces tib tug noo zaws me me ces yawg Vam Kaim thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab nkawd tias, Me tub thiab me nyab, tus me xeeb ntxwv no nws yeej yug los tiv thaiv neb xwb, tsis yog nws yug los ua rau neb noj neb haus, es nws los nrog neb nyob ib tsam kom neb pom nws txoj sia xwb nws thiaj li tuag rov qab lawm. Es nws coj nws lub cev ntaj ntsug los ces nws yuav los tiv thaiv pov hwm pov yawm neb na. Ces yawg Vam Kaim thiaj li hais rau tus me nyuam ntawd tias, Me tub xeeb ntxwv, yawg laus laus lawm, yawg yuav tuag, yawg kuj tso yawg tej txuj tej ci tej tswv yim rau koj txiv tag. Koj txiv thiab koj niam nkawd muaj koj nkawd yeej zoo siab kawg, tiam sis tsis muaj txoj hmoo, koj yug los, koj los nrog peb nyob ib tsam xwb koj tau tuag lawm, los ua koj tsaug na. Es yav no tod ces yawg laus laus lawm ces ntshe yawg yuav tuag na me tub xeeb ntxwv, es txawm koj ua yawg ntej lawm los tej zaum koj yeej yug los cawm koj niam thiab koj txiv nkawd. Es koj yuav los ua lub pov haum ua lub kaus tooj kaus hlau rau koj txiv thiab koj niam thiab koj cov hlob lawv sawv daws na. Ces yawg Vam Kaim thiaj li muab tus me nyuam me me ntawd coj mus qha, muab qha qhuav qhuav ces thiaj li muab ntim rau hauv ib lub hnab. Ces yawg Vam Kaim thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab tias, Me tub thiab me nyab na, neb tus me nyuam no los yog tus me tub xeeb ntxwv no mas, thaum twg koj muaj hnub nyoog 30 xyoo mas nws mam li tshwm sim rau neb pom. Tam sim no mas nej muab nws ceev zoo zoo xwb na. Thaum twg koj muaj hnub nyoog 30 xyoo mas nws yeej yuav tshwm sim ib yam teeb meem dab tsi rau neb pom, hais tias nws yog ib qho khoom uas muaj hwj chim thiab yog ib qho khoom uas zoo heev es neb yuav tau nqa ua lub pov haum los yog ua ib yam khoom khoom rau neb. Ces thaum no Tuam Leej Kuab nkawd niam txiv thiaj li muab tus me nyuam uas nkawd tus nkawd yug tau los tuag ntawd es yawg Vam Kaim muab qha qhuav qhuav ntim rau lub nyuag hnab ntawd, nkawd thiaj li muab khaws cia tseg lawm. Ces dhau qhov no los mus rau ib ntus tom qab tsis ntev nyob rau hauv yawg Vam Kaim lawv zos, txawm muaj ib tug yawm thaub Hmoob laus laus lawm. Tus yawm thaub Hmoob no mas ua yawg Zoov Tsab no. Ces tus yawg Zoov Tsab no mas nws muaj peb tug tub na, peb tug tub loj sib xws puav leej muaj nyab tag lawm. Ces yawg Zoov Tsab no los nws kuj yog ib tug neeg uas muaj nyiaj muaj koob nrov npe nyob rau lawv caj ces hauv lub zos hauv thiab. Ces thaum yawg Zoov Tsab laus laus, yawg Zoov Tsab yuav tuag na, ces yawg Zoov Tsab tau hais rau yawg Zoov Tsab peb tug tub hais tias, kuv cov tub na, kuv laus laus lawm, kuv ua nej txiv kuv yuav tuag, kuv tsis nrog nej nyob mus ib txhis. Niaj hnub no kuv zoo li lub hnub qaij nroos tsis paub tias hnub twg yuav poob qho lawm, tiam sis kuv hais rau nej, nyob tag nrho hauv peb lub zos no na, kuv tsis xam pom muaj ib tug twg txawj li, kuv tsuas pom niam no kwv Vam Kaim ib leeg thiaj li txawj cov txuj ci no xwb. Kwv Vam Kaim yog ib tug uas txawj saib mem toj mem av, txawj saib niam no looj mem, thiab yog ib tug neeg uas txawj taug niam no looj mem heev. Es kuv nyiam niam no kwv Vam Kaim yog ib tug neeg saib looj mem zoo ces kuv nyiam kom nws nrhiav ib qhov chaw rau kuv na. Es yog ib hnub twg kuv ib pas nqus tsis tuaj no ces nej txhob mus thov dawb thov do na, nej siv nyiaj siv txiaj mus thov kwv Vam Kaim ua tib zoo thov, kom nws mus nrhiav ib qhov chaw kom zoo cog tsawb es nej coj kuv coj mus tso rau qhov ntawd, es tom ntej nej thiaj li ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj tim huab tais, nej thiaj li muaj lub neej nrog luag ua na kuv cov tub. Ces thaum tus yawg Zoov Tsab no nws yuav tuag ces nws yeej xov ib co lus li no rau nws peb tug tub lawm. Ces yawg Zoov Tsab peb tug tub no los kuj tsis yog cov neeg tsheej haj heev thiab. Thaum yam twg nws xav ua los ua, yam tsis xav ua ces kuj tso tseg. Yam twg txiv hais tas nws xav khaws khaws, nws tsis xav khaws ces nws tsum xwb. Ces yawg Zoov Tsab no mas kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj ces nyiaj txiag ntau, ces thaum nws yuav tuag ces peb tug tub no yeej tsis quav ntsej khaws nws tej lus li, tsuas xav ntsoov tias txiv tuag ces yuav muab txiv tej nyiaj coj los mus faib xwb. Ces thaum yawg Zoov Tsab tuag kiag lauj, ces peb tug tub no yeej tsis nco qab txog tej lus uas lawv txiv hais rau lawv li lawm. Ces lawv yeej tsis tuaj mus thov txog yawg Vam Kaim tuaj mus saib ib qhov chaw rau lawv txiv li na. Lawv txawm tuaj mus thov tau ib tug Hmoob laus tsawv kuj yog ib tug uas txawj saib mem toj mem av nyob hauv yawg Vam Kaim lawv zos thiab. Tus yawg no mas hu ua Nom Lauj no. Ces lawv peb tug tub no txawm tuaj mus thov Nom Lauj, ces lawv txawm muab tau ob nyuag choj rau Nom Lauj xwb. Ces Nom Lauj txawm mus niam no coj lawv mus raws looj mem ces mus nrhiav ib qhov chaw rau lawv cog tsawb es coj lawv txiv coj mus tso rau qhov ntawd. Mas hu ua cov neeg saib looj mem no mas yeej tsis siab ncaj txhua tus na. 70% mas yeej yog cov uas zais siab thiab cov uas siab tsis ncaj. Yog hais tias koj siab tsis ncaj ces koj txawm qhia rau lawv tias kuv yeej tsis txawj los yog kuv yuav tsis qhia nej na, es nej mam coj nej txiv xuas dub coj mus tso qhov twg los xij. Ho yog koj yuav qhia rau lawv kom luag tau ciaj nom ciaj tswv no ces koj txawm qhia kiag kom luag tau ntag. Yog koj tsis qhia ces hnub qab nram ntsis yuav muaj teeb meem los mus raug rau yus na. Ces tus yawg Nom Lauj no los nws tsis paub txog qhov no, nws tsis ceev xeev txog qhov hais tias yog nws tsis qhia kom tseeb es lawv coj mus tso qhov chaw tsis zoo tom ntej yuav muaj teeb meem rau nws, ces nws tsis ceev xeev txog qhov no lauj. Ces tus yawg Nom Lauj no thiaj li mus nrhiav tau ib qhov chaw zoo heev, ces nws thiaj li muaj ib nplooj siab dub tsis qhia rau peb tug tub no. Vim nws paub tias yog qhia rau ces tom ntej no peb tug tub no yuav ciaj nom ciaj tswv ces yuav zoo na, ces nws txawm tsis qhia. Nws txawm dag peb tug tub no tias, Au, cov me nyuam lauj, qhov chaw no mas yog ib qhov chaw uas zoo heev li mas muab nej txiv tso rau qhov no mas tom ntej no mas nej ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj tim huab tais ntag. Cov roob no mas koos zoo heev li, nram xub ntiag muaj dej pem qub qab muaj roob txhawb mas rooj nyiaj rooj kub ntau heev li mas nej muab tso rau qhov no ntag. Qhov no mas yog hmoov kub ntag na. Txawm hais li ntawd tiam sis mas nws dag xwb, nws siab tsis ncaj na. Ces cov neeg uas txawj saib me toj me av siab tsis ncaj li no mas, tsis ncaj tsis ncees rau lub ntuj daim av li no mas, Luag tej thwv luaj thwv siv tej tim tswv luag yeej paub yeej pom ces luag yeej rau txim rau no yog tus neeg uas nws txawj hom no lawm tiam sis mas nws lub siab tsis ncaj na. Ces ua cas lawv peb tug tub no lawv coj lawv txiv coj mus faus kiag rau qhov chaw ntawd tau ib xyoos tom qab xwb, ua cas tus xib fwb uas saib looj mem rau lawv tso lawv txiv uas Nom Lauj, tus xib fwb Nom Lauj ntawd mus luaj teb ces ntoo cia li muab ntaus tuag lauj no na. Ces yog koj siab tsis ncaj es koj yeej paub qhov chaw tab sis koj qhia tsis yog rau lawv tso no ces yuav pib muaj teeb meem ntawm koj ua ntej mam li mus muaj rau tsev neeg ntawd no. Ces Nom Lauj raug ntoo muab ntaus tuag lauj, ces tshuav peb tug tub ntawd lauj ces tsis paub dab tsi lauj. Ces ua ciav tus tub hlob thiab tus nyab hlob mus ua luam tom Nplog zos los txog tog kev, ces Nplog cia li muab tua pov tseg lawm vim nkawd ev nyiaj ntau ntau tas zog. Ces tus tub hlob thiab tus nyab hlob cia li tuag ya kev ya ncua. Ces tau ib tog xyoo tom qab ces tus tub nrab thiab tus nyab nrab nkawd niam no txawm mus teb no ces hla dej ces dej loj loj tas zog ces dej txawm muab nkawd lub phuaj ntaus tawg tag ces nkawd ob niam txiv poob dej tuag tag, sawv daws yeej nrhiav tsis tau li lauj vim yog lawv txiv mus nyob qhov chaw tsis zoo. Tus xib fwb saib qhov chaw ntawd siab tsis ncaj ces qhia qhov chaw tsis zoo ces coj lawv txiv mus tso ces lawv lub neej thiaj puas tsuaj na. Ces tshuav tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg ntag. Ces thaum no tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg nkawd tej kwv tej tij sawv daws yeej hais rau nkawd ob tug no tias tshuav neb xwb na, tub thiab nyab ntxawg na. Peb los kuj tsis paub paub tiam sis thaum neb coj neb txiv coj mus tso ntawd mas qhov chaw ntawd mas neb ntiav xib fwb lawm ces peb thiaj li tsis ua lus li. Tiam sis peb kuj tsis paub tiam sis raws li peb cov laus peb ntsia mas qhov chaw ntawd tsis zoo na. Mas tam sim no muaj xwm txheej li no rau tus xib fwb ntawd tag los muaj txog rau koj ob tug tij laug thiab niam tij tag, mas yeej yuav tsum muaj los mus kom txog rau koj kom nej tsev neeg no suaj kaum kiag mas qhov teeb meem no thiaj li yuav tag. Mas tsam no tsuas tshuav tib txog hauv kev seb puas yuav muaj hauv kev pab tau koj ces yog koj kav tsij tsuag tsuag mus thov yawg Vam Kaim es mus nug paus ntsis thiab nug yawg Vam Kaim seb puas yuav muaj tswv yim pab daws qhov teeb meem no li cas seb neb ob tug me nyuam tom ntej no neb lub neej puas yuav zoo na. Ces tus tub thiab tus nyab ntxawg ntawd thiaj li nqa kiag tau ib co nyiaj ntau tuaj ces thiaj li tuaj thov yawg Vam Kaim tias, Ob, txiv hlob, tiag tiag mas peb peb tug tub peb tsis txim txiaj tsis mloog lus, thaum txiv muaj nyiaj ntau txiv yuav tuag ces peb tsuas yog npaj faib txiv cov nyiaj xwb, ces txiv tej lus nyiaj lus kub peb tsis khaws. Mas thaum txiv yuav tuag txiv yeej hais rau peb na hais tias kom txiv nyiam koj, koj yog tus txawj saib roob saib hav saib mem toj mem av ces txiv nyiam koj ua tus tuaj mus saib nrhiav qhov chaw rau txiv nyob. Ces thaum ntawd peb tsis quav ntsej peb tsuas mob siab rau txiv cov nyiaj xwb, ces txiv tuag nthi peb tsis tuaj nrhiav koj, peb mus nrhiav tus yawg ntawd. Ces ntshe tus yawg ntawd siab phem lawm lauj, coj peb txiv coj mus tso rau ib qhov chaw ces tsis paub tias xyov zoo los tsis zoo, tom qab no cas peb tsev neeg cia li puas tsuaj lawm. Es thov koj ua txiv hlob tso koj nrog kuv wb mus xyuas kuv txiv qhov chaw ntawd es koj xyuas seb koj hais tias zoo los tsis zoo, vim li cas peb tsev neeg thiaj li puas tsuaj. Ces yawg Vam Kaim thiaj li hais li no, kuv laus lawm na, me tub, kuv yuav mus tsis tau nrog koj nce roob nce hav mus xyuas tsis tau koj txiv qhov chaw lawm. Tiam sis kuv mam li kom koj tus kwv Tuam Leej Kuab nrog koj mus. Kuv tej txuj ci khawv koob tswv yim ib puas tsav yam ces kuv muab tso rau koj tus kwv Tuam Leej Kuab tag lawm na mog, es kuv mam li kom nws nrog koj mus. Nws yeej paub yeej txawj npaum li kuv lawm. Ces thaum no yawg Vam Kaim thiaj tias, me tub, luag tuaj thov txog yus dag yus zog lawm. Hmoob neej Hmoob tsav tej laus tias kaw rooj yog ib tse, qhib rooj yog ib zog. Tsam no luag tuaj thov txog yus lawm ces yuav tau mus na. Lwm hnub txog yus los luag thiaj li tuaj. Es ua neeg nyob ces yuav tsum sib pauv zog li ntawd. Es koj nrog tus me tub no neb mus xyuas nws txiv qhov chaw seb thaum lawv coj mus tso li cas na. Ces ob, Tuam Leej Kuab thiaj li nrog tus tub ntxawg no nkawd mus lauj. Ces nkawd thiaj li mus ib nyuag qho deb tsawv rau puag tom Hmoob cov tshav nyuj ces mus txog ib lub dawm. Ces mus txog ces tus tub ntxawg thiaj li tau tes rau Tuam Leej Kuab hais tias, me kwv Tuam Leej Kuab, kuv txiv lub tsev ces lub ntawd ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li mus sawv ntsia ib cag ntawd tag nrho. Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus tub ntxawg ntawd tias, ob, tij laug, tos nej tsev neeg puas tsuaj los qhov chaw no tsis yog qhov chaw zoo na. Tus xib fwb no nws qhia tsis zoo, nws siab tsis ncaj, nws qhia tsis zoo rau nej lawm. Qhov chaw no mas yog qhov chaw phem tshaj plaws na, koj ntsia seb. Lub dawm no mas raug raug cua na, mas txawm nej muaj tub muaj ki los tub ki qhov muag yuav tsis pom kev os, lub dawm no mas raug cua, cua paug qhov muag heev li. Thiab lub dawm no nyob kiag ntawm no ntsia ntsoov lub hnub, lub hnub tawm plaws liab ploog tid los lub dawm no yeej raug lub hnub ziab. Thaum lub hnub yuav poob es tshav kub kub los lub dawm no yeej raug hnub hlawv. Ces qhov chaw no yeej qhov chaw tsis zoo na, es koj txiv nyob qhov no ces raug tus tim tswv los yog tus thwv luaj thwv siv nyob qhov no muab nias lawm. Es yog li ntawd mas yuav kom kho tau mas yeej muaj hau kev kho thiab, tiam sis tsis paub tias xyov koj puas yeem los tsis yeem xwb. Ces tus tub ntxawg thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab tias, Ob, me kwv laus, yog tias tseem muaj lub tswv yim los yog muaj hau kev pab tau thiab no ces thov koj pab, es txawm yuav raug nyiaj npaum li cas los kuv twb yeem them ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus tub ntxawg ntawd tias, Ob, tij laug, ntawm thaj chaw no mas tej zaum yuav tsis zoo tham pes tsawg vim yog koj txiv qhov chaw nyob, thiab ntawm no mas twb yog qhov uas luag muab koj txiv nias lawm, ces yog wb yuav tham txog lub tswv yim pab koj txiv li no, tus mem toj li no ces ntshe yuav tsis zoo, es wb rov mus vaj mus tsev tso. Ces Tuam Leej Kuab thiab tus tub ntxawg ntawd nkawd thiaj li nrov rig rov qab los rau nram zos no. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus tub ntxawg ntawd hais li no na, Muaj tib txoj hau kev uas yuav pab tau koj txiv na. Qhov chaw zoo tiag tiag mas tsis yog nyob ntawm koj txiv nyob na, nyob ntawm niam no koj txiv nyob nram hav es qhov uas ib nyuag caus zog es muaj ib thooj pob zeb ua lub nyuag tsag zeb tsag tsua nrad na. Coj koj txiv, yog tias koj kam na, lub tswv yim no mas tsis paub tias xyov koj puas kam, tiam sis tam li kuv kev txawj kev paub kuv txiv Vam Kaim qhia rau kuv, qhov chaw zoo tiag tiag mas yog nyob nram lub tsag tsua tsag toj pob uas ntawm koj txiv ntawd nrad, nram lub tsag tsua nrad ntag na. Ces tus tub ntxawg thiaj li nug Tuam Leej Kuab tias, Me kwv, es nrad tib lub niag tsag tsua xwb yuav coj mus tso li cas? Yog koj kam ces cia li nrhiav ob peb tug hluas kom lawv tuaj muab khawb, muab koj txiv lub tsev khawb kiag, khawb kiag lub ntxa xyuas hauv, tshuav pob txha xwb los xij, tshuav khaub ncaws los xij, tsuas yog tseem yog pob txha thiab khaub ncaws tias yog koj txiv tug nyob rau hauv lub qua ntxa hauv ces koj coj mus txog puag nram sab tsua nrad na, sab tsua nrad qhov twg los tau li ntag lauj, sab tsua dawb paug nrad ntag. Tshuav txha los xij, tshuav khaub ncaws xwb los xij na. Koj muab khi rau ib txoj hlua kom khov na, mas txoj hlua no mas koj khi txoj hlua kom khov kom tias peb xyoos mas txoj hlua no yeej tsis tu li ntag. Ces koj muab pob txha los xij, cov khaub ncaws los xij, koj muab khi rau txoj hlua ntawd mas koj muab dauv puag saum hauv tsua no rau puag hauv sab niag pob tsua dawb paug hauv na, mas qhov chaw zoo tiag tiag mas. Thaum yog nej coj koj txiv tuaj khi dauv li ntawd xwb mas yeej tau chaw zoo lawm ntag. Qhov chaw zoo ces nyob rau nrad xwb. Chaw zoo no mas tsis yog tias yuav faus thiaj zoo na. Hu ua qhov chaw zoo no lawm ces txawm yog nyob tim tej ntav tsua xwb los yeej zoo li ntag. Ces tus tub ntxawg thiaj li los pw xav tau peb hnub ces thiaj li txiav txim siab ntiav tau peb plaub tug hluas Hmoob khov kho. Ces lawv thiaj li mus muab nws txiv lub ntxa khawb ces xyuas hauv ces tshuav tib pawg pob txha. Ces thiaj li muab cov yas txha loj uas tseem khov ntawd coj los mus khi rau ib txoj hlua ces thiaj li muab coj mus dauv rau puag nram sab niag tsag tsua uas dawb paug puag nram qab tw roob nrad. Ces kiag sab tsag tsua ntawd puag nram kwj ha mas ua tug dej vim zoo nrad sab tid los muaj roob txhawb zoo zoo, roob nyiaj roob kub zoo zoo ntag. Ho pem qub qab los ua roob txhawb zoo zoo tas zog, muaj zaj puag muaj tsov puag li ntag. Ces nrad mas yeej qhov chaw zoo tiam sis nws tsis yog qhov faus, ho nrad mas yog koj muab coj mus dai tso puag tim ntav tsua xwb na. Ces thaum ua li no tag ces tub ntxawg txawm los hais rau Tuam Leej Kuab tias, Kwv, kuv ua li koj hais tag lawm es yuav ua li cas ntxiv? Peb hnub tom ntej no koj suav ntsoov tag kis mus na, mas peb hnub mas hnub thib peb tag kis ntawd ntxov ntxov mas koj mus nyob puag nram lub hauv tsua nrad xauj hauv qab tsua es sab tsag tsua ntawd seb pom dab tsi na, mas koj txhob qw li os, koj pom dab tsi los xij koj txhob qw txhob hu li na. Ces koj yeej yuav ciaj vaj tim huab tais, tom ntej no koj tej tub tej ki yeej yuav tau ua nom ua tswv, yeej yuav muaj nyiaj muaj txiaj xwb ntag. Ces thaum Tuam Leej Kuab qhia li no rau tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg ntawd tag ces suav ntsoov peb hnub, hnub thib peb tag kis ntawd sawv ntxov ntxov, ces nkawd ob niam txiv txawm mus, tsis hais tias txhob coj tus poj niam mus thiab, txawm coj tus poj niam mus lauj. Ces nkawd mus txog pem no ces tus tub ntxawg txawm hais rau tus nyab ntxawg tias, Kwv Tuam Leej Kuab, yeej tias wb mus txog nrad no mas kom wb mus xauj nram sab niag tsag tsua uas muab txiv cov pob txha khi dauv rau nrad es txawm pom dab tsi los wb txhob qw li no, es koj ua niam mus txog pom dab tsi los txhob qw os, ua twj ywm aws no. Nkawd me niam txiv mus txog ntua rau nram hauv tsua ces thaum ntawd mas hnub tab tom tawm liab ploog tim npoo ntuj na. Ces nkawd xauj kiag saum sab niag tsag tsua saum no rau hauv phab niag pob tsuas dawb paug uas tu nrho ntawd hauv no ua cas pom lawv nkawd txiv mas caij ib tug nees huab cua dawb paug mas ya luj li hauv li tus luv uas tus liaj uas ya hauv cua hauv ntag. Ntsia mas yog lawv txiv kiag ntag, zoo nkaus li thaum tseem ua neeg nyob caij rawv ib tug nees huab cua dawb paug ya yuj yees hauv sab ntav tsua hauv ntag na. Ces tus nyab tsis tias tuag twj ywm ho tus nyab txawm qw ib suab tias txiv no thiab ces ua cas nkawd ob me niam txiv ntawd nkawd cia li tuaj ib nthwv cua hauv tuaj nrov voog muab nkawd ntsawj ua nws nkawd fee hlo tag nrho xwb ces nkawd rov qab xauj kiag na has ntuj, tib pawg niag pob txha rov qab dai zoo li qhov qub es peb hnub dhau los ntawd lawm xwb, tshuav tib tsuag niag txha dai rau hauv xwb ces o, tas li lauj. Kwv Tuam Leej Kuab twb tias tuaj xauj kom pom dab tsi los txhob qw li, tom ntej no thiaj tau zoo no ua ciav koj ua niam koj tsis ceev tseg es koj tseem qw li no thiab ces ntshe txiv ceeb lawm ces tas li no lauj wb os. Ces nkawd cia li quaj quaj chim chim rov qab los ces los nug Tuam Leej Kuab ces Tuam Leej Kuab thiaj tias tas li no na tij laug, neb lub neej ces tas li no. Neb txiv twb tau qhov chaw zoo, kuv twb hais rau neb tias kom neb mus xyuas neb txhob qw, neb txiv thiaj tsis ceeb no na. Muaj dab tsi los thiaj tsis ceeb, es cia nws nyob nws li ntawd xwb es thiaj tsis ceeb. Ua ciav neb mus neb tseem mus qw mus xauj thiab ces tsam no tus me toj me av ntawd ceeb ces luag tsis los ntawd lawm, luag mus tob tob puag nruab tid xwb ces neb txiv tsis tau me toj me av lawm na, ces neb txiv rov qab raug luag muab nias lawm. Ces tsis tau lawm lauj, tsam no ces tas li lawm xwb no ces nkawd ob tug niam txiv no tau tsis ntev tom qab no tsis pes tsawg lub xyoo ces nkawd cia li khaub khaub hlab txom txom nyem, tus txiv cia li quav yeeb, ho tus niam cia li muaj mob ntsuav ces nkawd niam txiv txom nyem ntsuav ces cia li mus zov luag tej xa nas rau ub rau no ces ua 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 ces nkawd ob niam txiv ntawd tus niam muaj muaj mob ces cia li tuag, ho tus txiv ces quav quav yeeb ces nyob tsis muaj chaw rau ub rau no lawm xwb. Ces tau tsis ntev tom qab uas yog tau peb lub xyoos tom qab ces yog Vam Kaim laus heev, hnub nyoog 78 xyoo lawm. Ces yawg Vam Kaim laus laus yuav tuag ces yawg Vam Kaim thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab thiab cov tub hlob hais li no: Cov tub hlob na, nej yog cov tub kuv yug kiag, tiam sis nej txhob tu siab. Txuj ci tswv yim kuv qhia ib yam nkaus tiam sis mas nej cim xeeb tsis zoo nej khaws tsis tau. Tuam Leej Kuab yog tus tub sau yog tus tub khaws xwb los nws yeej hlub kuv hlub nej ib yam, yeej yog nej kwv nej tij. Es nws twb los kawm txuj ci puag tom qab no tiam sis nws yog tus cim xeeb yoo, ces nws kawm tau kuv cov txuj ci thiab kawm tau kuv cov tswv yim tag los nej txhob tu siab na. Kuv cov tub kuv yeej hlub nej ib yam. Kuv laus laus yuav tuag kuv hais rau nej, nyob rau peb zej peb zos no mas muaj ib qho chaw mas zoo cog tsawb heev li, ib hnub twg kuv ib pas nqus tsis tuaj, nej coj kuv mus tso rau qhov chaw ntawd mas tom ntej nej thiaj ciaj nom ciaj tswv, ciaj vaj tim huab tais, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj nrog luag noj, muaj nrog luag hnav na. Ces cov tub thiaj li nug yawg Vam Kaim tias, Txiv, es koj hais li ntawd qhov chaw nyob qhov twg? Ces thaum ntawd mas twb tsaus tsaus ntuj ib tag hmo lawm, yawg Vam Kaim mob mob ces lawv cov tub yeej zov rawv yawg Vam Kaim xwb na. Ces yawg Vam Kaim thiaj li ntxhi rau cov tub ib tug dhau ib tug tias, Qhov chaw no ces me tub yeej tsis nyob qhov twg li ntag. Pem peb qaum zos pem xwb ntag ho, pem ua Hmoob lub qab nkauj npua pem, neb twb pom pem tsob niag hauv paus ntoo dub loj loj es nkoj cag pem ne. Lub hauv paus ntoo uas nkoj cag kiag ntawd lawm ces nej coj kuv mus ces nej cia li khawb kiag lub hauv paus ntoo uas nkoj cag ntawd ces nej loo khawb qhov ntawd ntxiv rau hauv ces nej coj kuv mus tso rau qhov ntawd ces qhov ntawd yog ib qho zoo tshaj plaws li ntag na. Mas qhov chaw no yog tsis yog ib tug tub txawg mas yeej tsis paub li ntag. Cov laus nyob hauv peb zos no los yeej tsis muaj neeg paub. Qhov chaw ntawd kiag koj me tub Tuam Leej Kuab koj yeej tsis tau paub thiab, kuv ua txiv kuv thiaj paub xwb. Ces tau tsis ntev ces yawg Vam Kaim thiaj li xiam, yawg Vam Kaim thiaj li puv zim txwv ces nws thiaj li tau tag sim neej lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiab cov tub hlob lawv sawv daws thiaj li coj yawg Vam Kaim coj mus tso rau pem qaum zos uas lub hauv paus ntoo nkoj ntawd. Ces coj mus tso tau peb hlis tom qab xwb ua cas lub niam no hauv paus ntoo nkoj ntawd Tus ntoo ntawd twb nkoj lawm, ua ciav tau peb hlis tom qab sawv daws tsis nco ceev faj tos sawv daws pom xwb ua cas lub hauv paus ntoo ntawd twb rov qab mus txawb zoo zoo li qub lawm. Ua ciav tsob ntoo ntawd cia li rov qab tuaj nplooj ntsuab xiab nplooj mos nyoos hlav zoo li qhov qub yav tas los li ntag. Ces ua rau neeg zej zog sawv daws yeej niam no tsis ntseeg li, tiam sis lub qhov muag pom lawm ces yeej yuav tsum tau ntseeg. Ces Tuam Leej Kuab lawv txiv uas yog yawg Vam Kaim thiaj li mus nyob rau qhov chaw ntawd mas yog qhov chaw zoo heev. Ces tom qab no thaum yawg Vam Kaim xiam tag ces Tuam Leej Kuab ib leeg tub thiaj khaws tau yawg Vam Kaim tej txuj ci khawv koob, thiab thiaj li khaws tau tej tswv yim. Tiam sis Tuam Leej Kuab ho tsis txawj neeb ces nws yuav tsis heev npaum yawg Vam Kaim lawm na. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj yawg Vam Kaim ntu kawg thiab Tuam Leej Kuab ntu ib, kuv dab neeg Hmoob muab tham los mus xaus tseg li no. Es peb sawv daws mam li soj qab mloog Tuam Leej Kuab txuas ntxiv ntu ob tom ntej no, seb kuv yuav muab coj los mus tham lom zem thiab zoo mloog, txawv thiab txaus ntshai npaum li cas na ib tsoom mloog sawv daws.